adalah package yang digabung dengan TYK Adventure Tour lah. Yang ini tempat yang kita ada ini kan sebenarnya kami nama kami Agrowin dan kami. So ya, kita berada sekarang di Padas Farmstay, yaitu suatu tempat yang menarik di Tandem ini, di mana di sini kita akan dapat melihat agrotourism, adventure tourism pun ada, education tourism pun ada, dan ada produk-produk yang istimewa nanti akan diterangkan oleh pemiliknya, yaitu Mr. Tam, di mana telah pun berada di pasaran dan sangat unik, dan ini dibuat khas di tempat ini ya. Jadi mari kita selami, mari kita explore, experience and enjoy Padas Farmstay di sini. Dan selalunya kalau datang di sini satu hari tidak cukup dia kena ada 2 hari 1 malam atau 3 hari 2 malam. Sebab di Tandem ini ada banyak lagi tempat menarik selain di sini. Kalau di Kemabung ini ada Rundum, ada Merais, ada Yitfo, dan banyak lagi yang perlu kita alami. Dan orang bilang jangan kasih lama, datanglah di sini, datanglah di Tandem, alamilah nature, alamilah agro, keistimewaan yang luar biasa. Jadi ya, coba say hi dulu. Halo, hai. Ya, dia akan membawa kita round di sini, dan kita akan melihat. Dia akan membuat penerangan, dan beliau akan menerangkan nanti sebab di sinilah the home of Assam Boy Tandem, the home of Assam Boy, dan produk-produk baru seperti essential oil pun ada nanti, dan kita akan nikmati ataupun alami penerangan yang mantap daripada beliau nantilah. Oleh itu, jom kita jalan. Dari KK pergi sini ada berapa kilometer nih sini, Tam? Dari Tandem sampai sini 16 km. Dari KK sampai Tandem lebih kurang 160 lebih lah. Tengok macam mana satu jalan lah. Kalau sipit dari Tambunan ataupun dari KK Ningau. Ya. Selalunya kereta api pun boleh ikut kan? Kereta api pun boleh. Jadi hanya kadang-kala kereta api tidak berapa konsisten. Jadi lebih bagus kalau ikut jalan raya lah. Tapi kereta api unik ada sana. Kita boleh nampak itu Padas river rafting. Ya. Alright. Ya. Jom. Ada berapa pokok limau kasturi sini nih? Kalau kasturi sini ada 900 pokok tak? 900 pokok 900. Ya, tuan-puan, ada 900 pokok. Kapas ada lebih kurang 400. 900 kasturi, kapas 400 limau kapas. Jadi memang tidak heranlah the home of Assam Boy ya. Jadi sebelum sampai limau kasturi ya, ini saya kasih tunjuk, ini limau kapas. Ini limau kapas kan. Kita di sini produk kami lebih mementingkan tanaman yang sehat. Kami tidak menggunakan sebarang racun serangga. Okey. Dan saya boleh bukti sekarang. Sini pun ada satu serangga. Ya, jadi sekarang begini. Maksud saya ini serangga sebenarnya bukan semua perosak yang terlampau teruk. Jadi kalau kita hanya mementingkan kegunaan racun serangga, maka kita akan makan itu sisa-sisa racun. Adalah tidak sehat untuk kita lah. Okey, itulah sekarang untuk limau kapas. Sekarang saya sudah ada essential oil, dan essential oil ini langsung tiada kesan racun serangga, karena saya tidak menggunakan sebarang racun serangga. Safe lah. Dan we are focus on the nature. Okay. Nature is the most beautiful thing for us. Very true. Because kalau kita pakai terlampau banyak racun, yang hujung-hujung kita yang rosak, tanah pun rosak, environment pun rosak. Inilah kita biar limau kapas, dan limau kapas dia beraroma amat wangi. Wangi ya. Ya, saya ada cium itu essential tadi. Amat wangi pasal dia nature, and then sebenarnya limau kapas kan ada kegunaan dia untuk
sekiranya kita macam sakit kerongkong, sebenarnya bagus. Dan dia kaya dengan vitamin C. Sekarang pasal disebabkan saya belajar dari itu teknologi dari Taiwan. Itulah saya kasih hasil itu essential oil dari limau kapas. Ya. Okay. Ya, itu dia essential oil dari limau kapas. Bagus untuk kerongkong kan? Sakit tekak kan? Oh tidak, kalau essential oil dia bikin kita macam tenang. Distress lah. Ya, distress ya, betul ya. Betul. Kalau ini buah dia untuk kerongkong. Ini amat bagus. Kasih hilang haus lah. Yes. Kalau ini pagi kan, pagi sekiranya kita ambil itu satu biji ini buah, kita ambil jus dia, jangan campur gula. Kita minum, dia akan kasih neutralize kita badan. Neutralize. Pasal kita terlampau makan makanan yang asid, jadi kita banyak sakit. Jadi kalau kita makan ini alkaline, dia boleh kasih neutralize kita. Okay. Alright. Itu dia tadi. Nanti kita akan tengok end product dia nanti, especially essential itu, dan juga minuman apa nama, lime soda kan tu? Ya. Mari kita explore tempat ini, dan bagi saya datanglah melawat Padas Farmstay ini. Sama ada anda di Keningau dan di seluruh Sabah, datanglah di sini sebab pengalaman itu sangat mahal lah. Di sini sangat mahal, apalagi penerangan yang sangat mantap daripada pemilik tempat ini, yaitu Tuan Tam. Jadi it's good for students, good for any age of people to actually experience agrotourism at its best, dan education tourism, dan banyak lagi tanaman di sini ya. Dan kalau kita tengok yang saya kagum di sini, limau kasturi ini dia macam enhance limau kasturi ya, di mana dia lagi pun organik dan dia masih kecil pun sudah buah-buah. Jadi sangat baguslah kalau ditanam di tempat-tempat kalau ada tempat kamu yang lapang. Nah, jadi bibit itu boleh beli di sini ya, boleh beli di sini bibit-bibit dia. Limau ini ada berapa lama dia boleh matang nih, Tam? Biasanya kalau limau kasturi ya, kalau kita tanam dengan sistem baja yang betul, dia dalam 1 tahun lebih pun sudah buah sudah ya. Macam sebenarnya ini limau kan? Nah, inilah limau kasturi. Ramai orang ada salah faham antara limau kasturi sama limau kapas. Sebenarnya dua jenis yang berlainan. Kalau orang Jepun, dia lebih suka limau kasturi. Kenapa? Dia cakap kasturi punya khasiat tinggi. Tinggi ya? Kalau orang Korea, dia cakap limau kapas. Limau kapas. Jadi tapi kita dua-dua pun ada lah, tidak ada masalah. Jadi limau kasturi. Jadi limau kasturi kami menghasilkan kami biar produk hiriran daripada pemprosesan ini adalah asam boy. Jadi nanti kita pun boleh cuba jugalah ya. Dan yang penting yang kami sentiasa mementingkan adalah ini buah kami menjaga, kami pakai, tengok, kami enjin saja. Kami tidak kasih racun. Rumput kami kasih tidak racun. Jadi sebenarnya kalau di sini kita tengok, kita pakai arang-arang supaya kasih apa? Kasih menghalau itu serangga ataupun itu virus-virus di tanah. Jadi sebenarnya kita cuba sedaya upaya mengaplikan ini cara organik, cara organik untuk menjaga tanaman kami lah. Secara organik lah. Ya, secara organik. Tuan-puan, organically planted. Jadi itulah penghujungnya kami lebih emphasize itu natural, natural. Go natural lah. Go natural ya, go natural. Yes, ya tuan-puan, kita mendengar tadi. Di sini kebanyakan atau semuanya adalah organically di aktiviti pertanian secara organik lah ya. Dan di sini ada markisa, ada sini. Lepas itu ada jagung. Ini bahagian kebun yang baru tanam. Jadi sebenarnya ini kasturi baru tanam. Jadi dalam masa lebih kurang 1,5 tahun ini kita masih boleh tanam
Itu tanaman sampingan. Yang cash crop. Ya, in between Ya. Ya, okay. Seperti jagung, Betul. ubi kayu. Betul, betul. Ya, jadi ini satu sistem pertanian di mana kita kasih gabungkan long term, jangka masa panjang, jangka masa pendek dan cash crop. Yes. Sama-sama supaya kita nampak efek yang paling besar. Kami pertanian itu merupakan masa depan kita, Betul, masa depan negara. Kerana kita mesti mau menjaminkan negara mempunyai makanan yang cukup. Yes. Kita tidak mengharapkan bahan import. Ya. Kita macam dia bilang self sufficiency. Yes, Alright. Ya, itu dia tadi. Sangat seronok ya di sini, sangat seronok sebab ada bermacam-macam jenis tanaman, banyak yang boleh dipelajari. Markisa ini saya pernah minum dia punya jus. Memang sedap. Ya, kita berjalan di bawah teduhan Markisa. Markisa di atas so sangat bagus lah. Bawa budak-budak sini pun memang bagus. Inilah itu kami cantum itu buah-buahan untuk dijual. Sekiranya siapa-siapa yang berminat, jadi kami sini ada limau kapas, ada limau kasturi, ada juga Markisa. Ya, ini anulah benih kan? Iya, kami cantum. Kami cantum supaya dia akan buah lebih cepat. Ya, okey. Ini adalah benih yang dicantum supaya lagi cepat dia membesar dan lagi mantaplah penghasilan dia. So, kalau anda perlu, datanglah di sini dan boleh membelilah benih-benih yang ada di sini ya, yang dicantum. Kalau dicantum English apa tuh? Cantum English ya. Saya pun tidak berapa tidak pastilah dan. Ya, yang pentingnya dia proses cantuman lah. Ya. Dia bukan tissue culture kan? Tidak. Lain kan? Kalau tissue culture dia lebih teknikal dalam lab. Dia ambil dia biar itulah masa akan datang kami cuba. Sebenarnya sekarang kami sedang menanam kan. Kami cuba mendapat indung yang paling bagus bah. Kami lepas dapat mendapat itu indung yang paling bagus, kami ambil dari tisu. Itu boleh dilaksanakan. Jadi sekarang ini kita akan pergi melihat bibit kopi. Kopi tanam kan tu? Kopi tanam. Kopi tanam. Jadi kalau kamu berminat ingin menanam kopi tanam jenis Robusta kan tu? Robusta. Robusta boleh datang sini, ada benih dia. Ya, ada benih dia. Jadi jangan malu-malu datang dan mintalah penerangan ataupun feedback daripada pakar di sini ya. Mereka sangat tahu ya. Ini dia benih kopi tanam, kopi Robusta. Ini banyak. Ya, bibit kopi ini sebenarnya kalau tanam, kalau kita tanam lebih sesuai di bahagian tanah rendah adalah Robusta. Pasal kalau untuk Arabica ada beberapa kawasan ditanam sesuai juga. Satu dari badannya ada di layang-layang dan satu lagi di rundum. Pasal di sana ketinggian sana adalah 1,000 meter dari paras laut. Jadi kesejukan sana ada lebih sesuai untuk Arabica. Dia sejuk kan? Ya, sejuk. Pasal Arabica dia memerlukan satu kesejukan dan dia memerlukan satu gap suhu yang agak besar. Di mana dia sejuk dia paksa dia berbunga. Ya. Kalau untuk tanah rendah, tanah rata kan, inilah Robusta. Jadi inilah yang menjadikan nama tenum begitu terkenal, kopi Robusta. Dan sekarang kami pun dalam usaha untuk mengembalikan kegemilangan kopi tenum. Dalam beberapa tahun yang lalu disebabkan oleh impak kelapa sawit, jadi ramai orang tanam kelapa sawit. Dan sekarang kita nampaknya kita negara Malaysia tiap-tiap tahun mengimport 1.5 bilion nilainya kopi dari luar negara, di mana 48% dari Indonesia dan 36% dari Vietnam, kebanyakan dari sana. Dan sebenarnya sekiranya kita melihat potensi kopi, sekiranya kita tanam kopi dalam 1 hektar hingga 2 hektar, setiap keluarga dapat menambah dia pendapatan sekurang-kurangnya 80,000
untuk 1 tahun. Oh, Jadi banyak, jadi dia sebenarnya merupakan satu jenis tanaman yang patut kita pertimbangkan. Ya. Di mana kita dapat mengurangkan bio import kopi dan pada masa yang sama dapat mengurangkan itu kadar kemiskinan di Malaysia. Betul, sama kita mengurangkan kebergantungan. Betul. Kepada tanaman import lah, import crops. Kalau macam kopi ini ada berapa tahun baru dia? Okey, kopi hasil kalau sebenarnya semua tanaman kami hanya satu lah faktor yang penting. Kita tanam, adakah kita jaga? Ada kita simpan baja yang betul. Sebenarnya kalau kopi, kalau sekiranya kita tanam dalam masa 15 bulan dia boleh start berbunga. Okey, dalam masa dia 3 tahun dia boleh dikira sebagai sepokok kopi yang mantang lah, dan hasil dia boleh mencatat sehingga maksimum 8 kilo setahun. Ya. Kalau macam penanaman kopi Tennam ini atau Robusta ini, kamu gunakan secara proses organik juga lah kan? Ya, sebenarnya bagi kita di Tennam, sekiranya kita mau kasih majukan kopi, adalah lebih elok kita mengamalkan kalau bukan organik pun jangan pakai racun. Jangan pakai racun. As nature as possible. Pasal kalau kita mau banding dengan negara besar seperti penanaman yang besar seperti Vietnam dan Indonesia, mereka menanam secara komersial. Okey, kalau di Tennam kan, sebenarnya kita best structure di Tennam, kebanyakan petani di sini merupakan smallholder. Okey, pekebun kecil. Jadi kalau sekiranya pekebun kecil dia mempunyai sebidang tanah 1 hektar. Misal kata 1 hektar boleh tanam 1,000 pokok. Kalau kita jaga dengan bagus, sekiranya 1 pokok bagi 5 kilo 1 tahun, dia boleh dapat 5 tan. 5 tan sekarang biar harga lebih kurang RM9.50. Jadi dia boleh dari 5 tan itu dia boleh dapat RM45,000. Betul. Jadi kalau dia ada 2 hektar, bermaksud dia income boleh dapat lebih kurang mau RM90,000. Betul. Jadi dengan itu kita bukan saja kita dapat menghasilkan itu kopi secara tempatan, kopi yang lebih berkualiti, tetapi pada masa yang sama pendapatan orang kampung akan meningkat. Ya. Dan ekonomi pun bertambah kan? Ya, ini sebenarnya merupakan satu gabungan di mana pertanian dengan pembangunan luar bandar. Kita bukan hanya mau pembangunan luar bandar hanya setakat jalan raya, sekolah ataupun electricity, tetapi taraf hidup orang kampung mesti mau naik. Betul. Ya. Dan yang istimewa lagi tempat ini pertanian ataupun secara indirectly dapat meningkatkan pendapatan. Kita juga boleh selitkan elemen-elemen pelancongan di dalam. Itu pelancongan bagi kita akan gabung menjadikan pertanian penambahan nilai yang maksimum. Itu yang sebaiknya lah. Jadi saya mengucapkan bagi saya tahniah kepada Padas Farmstay karena mereka menjadi local champion di Tennam ini untuk membantu ataupun knowledge transfer kepada community di sini di Kemabung ini yang ingin mengetahui pertanian secara organik, pertanian secara mapan. Saja yang kasih laksanakan kan, kita tidak nampak impact lah untuk kemajuan dalam pertanian. Saya pernah memberi satu pandangan. Okey, bagi kami sekarang kami boleh dikira satu golongan yang bukan juga terlampau tua, tapi dalam peringkat 50-an. Kalau sekiranya kita tidak membuat satu inisiatif, membawa lebih ramai pemuda dalam ini pertanian kita mungkin semakin menjatuh. Dan sekiranya kita dapat menginisiatkan ini minat terhadap pertanian, sekurang-kurangnya kita nampak masa depan pertanian di Malaysia. Yang akan sustainable. Pasal sebenarnya pertanian di Malaysia kan merupakan satu bidang yang amat berpotensi. Bagi saya, walaupun sebelum ini bidang saya dalam accounting, dalam bidang account, tetapi dari segi potensi dia, saya rasa pertanian amat besar.
di mana kita sebenarnya kebanyakan kita mempunyai satu persepsi yang salah terhadap pertanian. Sejak dari kita kecil lagi, adakah kita ingat bapa kita sedang selalu menegur kalau kita tidak sekolah, nah Betul. bawa cangkul. Ya. Jadi dari masa itulah kita rasa ini pertanian sesuatu bidang yang menakutkan, yang tiada harapan, yang memalukan. Dan itulah disebabkan itu bidang pertanian sampai sekarang masih belum maju. Dan kita terlampau berharap dengan bahan import. Beras pun import, semua makanan pun import. Kopi pun import. Betul. Ya, semua pun import. Tiada satu yang tidak import. Ya, because Ya, kalau kita sayur pun import. terlalu bergantung dengan import Ya. dan ada masalah-masalah seperti Ya. COVID ini, Yes. dan kalau negara itu berhenti Ah, untuk supply dengan betul. negara kita mungkin satu masalah. Ya. Ini adalah satu masalah. Dia tidak payah perang. Kita sendiri akan kekurangan makanan. Betul, kita yang betul. sengsara. Ya, Ya. betul. Ini bahagian kami panggil tinja kambing, sebenarnya tai kambing. Oh, tai kambing, ha? Kami ada kambing, memelihara kambing, dan itu tai kambing kami kumpul untuk dijadikan baja organik. Baja organik. Baja organik. okey. Dan baja organik kalau dari jangka masa panjang adalah lebih menguntungkan kerana dia tidak merosakkan tanah. Sekiranya kita pakai baja, kita buat satu bandingan. Sekiranya kita menggunakan baja kimia yang berlebihan, maka tanah kita dari segi jangka masa panjang tanah akan rosak. Dan tanah itu akan apa yang dikatakan haus. Menjadi kurang subur. Dia haus. Dia hanya sebidang tanah. Tanah yang langsung tiada apa-apa yang nilai dia. Tetapi sekiranya kita mengamalkan menggunakan baja organik, dan itu tanah, ada cacing tanah, itu semua itu tanah, unsur tanah akan menghasilkan satu tanaman yang lebih cantik dan lebih sehat. Ya, tuan-puan, kalau kita tengok di sini ini adalah baja organik, yaitu tai kambing yang di-recycle untuk lagi menyuburkan tanaman dan juga menyuburkan tanah. Seperti yang kita dengar tadi, supaya tanah tidak haus. Dan dia boleh digunakan secara mapan lah tanah tersebut. Jadi inilah salah satu keistimewaan di Padas Farmstay ini, bukan saja dari elemen pelancongan, agro pelancongan, tapi juga dari segi membuat aktiviti yang mapan untuk pertanian yang bagi saya sustainable lah in the future. Ya. Dan untuk pengetahuan Mr. Tam, ini merupakan seorang accountant bukan alang-alang accountant bertauliah, tapi juga expert dengan pertanian. Jadi bagi saya dalam dunia ini, kalau ada minat, ada passion, tiada yang mustahil. Ya. Inilah tadi yang saya cakap, tadi sana ada tanam jagung, sini tanam ubi kayu. Ya. Jadi limau kasturi sekarang sudah besar, tapi masih boleh tanam. Betul. Ya. Jadi ini pasal ubi kayu hanya mengambil masa lebih kurang 7 bulan. 7 bulan, antara 6 sampai 7 bulan. 7 bulan. Jadi kita boleh buat beberapa harvest sebelum Betul. Sebelum itu limau kasturi tutup dia. Betul. Ya. Ya, tuan-puan, ini menurut Tuan Tam, ini juga di sini kawasan ini ditanam dengan salah satu lagi tanaman, yaitu tanaman ubi kayu. Ubi kayu ini bukan saja boleh dimakan dia punya ubi, tapi dia punya pucuk pun sedap. Kalau dicampur, dimasak dengan santan dan ikan masin, siapa yang pernah rasa itu pandai-pandailah tambah nasi ya. Jadi kalau kita tengok di sini, semua ini ditanam dengan limau kasturi. Ada lebih kurang 900 pokok di sini ya, sangat banyak. Sebab di sinilah home to asam boy. Sebab ingredient utama asam boy adalah limau kasturi. Yes. Jadi kita teruskan perjalanan. Di sini juga ada arnab dan kambing, ada livestock juga lah. Ubi kayu juga. Bermaksud kami setiap bulan pun kasih tanam. Supaya pembekalan ubi kayu tidak akan berhenti. Betul. Ya, jadi kita setiap bulan kami ada satu lot kita berterusan. Betul. Ya, yang terutama masa perintah pekurung. Ya. PKP, ini ubi kayu paling laku.
Ya betul. Dalam satu hari boleh jual 100 kilo. Ya, dan permintaannya begitu bagus. Ya, di mana itulah kita nampak potensi dia sebenarnya boleh jadi pilihan kedua selain daripada beras sebagai sumber makanan untuk kita. Ya. Wah, ini dalam 2-3 bulan besar ini kan? Ya, ini saya bulan 4 tanam. Kambing. Oh iya, sekarang kita akan melihat kambing dan beberapa 2 tahun lalu saya ada datang sini di mana sebenarnya permintaan kambing juga merupakan salah satu permintaan yang cukup banyak terutamanya pada hari raya. Di mana market seperti Brunei, jiran kita sangat tinggi permintaan kambing ini ya. Ya, kita dengar bunyi-bunyi kambing ini. Ya, sekarang kita berada di kandang kambing. Ya, sehat-sehat lah kambing dia. Dan di sini Tam ada memegang. Coba terangkan sedikit Tam. Ya, ini seekor anak kambing yang baru 3 minggu. Oh, ya. sehat. Jadi ya sebenarnya tadi kita pun ada cakap ini kambing sebenarnya pun merupakan berpotensi besar. Pasal kita dekat dengan Brunei. Betul. Ya. Jadi kambing kita sebenarnya kebanyakan berasal dari Australia. Di mana kerajaan memberi subsidi kepada kami untuk memulakan ini penternakan kambing. Ya, saya pernah menjadi penternak Jaya Sabah juga pada tahun 2011. Okey. Tetapi disebabkan oleh faktor-faktor yang tertentu, jadi kita tidak dapat membesar. Jadi kita hanya kekal ini size dan hanya ambil tai kambing untuk jadikan bajak. Ya. Jadi kambing sebenarnya kenapa saya cakap berpotensi? Pasal kambing sekiranya boleh, kita boleh jadikan dia dia pregnancy, okey, dalam 5 bulan. Jadi seekor kambing indung dia boleh beranak 2 kali 1 tahun. Okey. Ya, jadi kalau sekiranya kita dengan satu sistem feeding yang intensif, kita boleh membesarkan kambing yang anak kambing macam begini dalam 6 bulan kita boleh mencatat sampai 25 ataupun 20 kilo. Jadi saiz kambing yang seperti itu 20 hingga 25 kilo yang paling digemari oleh rakyat di Brunei. Ya. Jadi mereka lebih suka ambil kambing tempatan kami lah. 1 kilo seharusnya berapa harga kambing sekarang? Kalau pasaran di sini lebih kurang RM30, 35. 1 kilo 1 kilo yang hidup, kambing hidup. Jadi bagi kita pasaran kambing kita kan, kita lebih mementingkan kambing hidup. Kita bukan cakap kita kasih hasilkan itu frozen meat. Tidak, kita kambing hidup. Pasal rakan-rakan Muslim kita dia mau potong, dia sembelih ya. Ya, betul. Selalunya kambing ini dia berapa lama dia boleh di harvest, dijual? Okey, yang seperti tadi saya cakap, kalau kita mengamalkan satu feeding system yang intensif, jadi seekor kambing yang anak begini dalam 6 bulan boleh sudah kita boleh sampai 20 hingga 25 kilo. 20 hingga 25 kilo itulah saiz yang paling suka. Ya. Untuk bagi makan dia ni Tuan Tam ada timing kan mau kasih makan dia ni? Ya mesti. Pasal kami cuba mengurangkan itu kos di mana kebanyakan makanan dia adalah makanan rumput lah. Jadi itu kalau dari segi itu baja kami biasanya kalau kami mengamalkan pun 20% saja. Jadi mengurangkan itu kos lah kan. Tapi sehat-sehat toh. Selalunya kalau orang pembeli kambing ini tidak kira orang beli sama ada dia betina atau jantan lah. Kebanyakan dia jantan lah. Jantan orang ambil ya? Jantan. Kalau rakan-rakan, kawan-kawan Muslim, mereka lebih suka jantan yang sempurna di mana tanduk masih ada cantik-cantik. Itulah kambing di sini kami pun tidak potong daripada tanduk lah.
Dia ada kado saja lah. Iya bahkan ada pula dia punya hikmah. Oh, tapi dia punya bulu cantik-cantik loh, Adam. Kalau bagi kambing, kalau kita nampak bulu dia, kita boleh tahu sama ada dia sihat dari segi kalau bulu dia macam tidak bersinar kan, bermaksud ini kambing kan memang ada masalah ini. Oh iya kah? Sebenarnya ini banyak ciri-ciri macam kambing. Kita tengok dia punya hidung. Kalau dia hidung dia terlampau kering pun tidak bagus. Ingus-ingus pun tidak bagus. Jadi kalau kita tengok itu taik dia, kalau berbiji-biji bermaksud sehat. Dia biar itu usus dia sehat. Kalau dia ceret-ceret ada masalah. Kalau tengok dia punya bulu kalau bagian bersinar kan, bermaksud ini kambing kurang sehat. Alamak. Oke. Wow. Ya tuan-tuan, kalau kita tengok penerangan tadi, peternakan kambing juga merupakan satu peternakan yang boleh mendatangkan hasil, pendapatan sampingan, dan boleh juga dijadikan sebagai bagi saya lah produk pelancongan dari segi pendidikan ya. Dan sangat bagus. Saya pun actually dengan menerima penerangan ini merupakan satu pendidikan baru bagi saya lah. Ya. Tapi memang kambing ini memang sedap lah kalau pandai memasak.